Wangai, Nendi Wangai, ndiye
ingĩkorwo ndũraga thĩno na maithori kwĩyũria na ngoro yakwa no gakinya igũrũ nĩnjũĩ no ngahota na nĩnjĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani irĩ igongetigĩra hinya wa Saitani gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ rũgendo-inĩ rwakwa nĩnjũĩ nĩkĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ nĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani ona ndume ngĩneneha na mbara ingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania thirĩ hingo ngaconoko ũthiũ-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ kirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru thiagai mũiyũirwo
nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai ndĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwendo salama. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nimalize mwendo salama. Yesu, nitie nguvu. Nimalize mwendo salama. Yesu wangu. Yesu, nitie nguvu. Nimalize mwendo salama. Yesu, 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 nitie nguvu. Nimalize mwendo salama. Yesu, nitie nguvu. Nimalize mwendo salama.
nguvu. Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Nimetamani kutia nguvu. Yes, Baba, nitie nguvu, nimalize mwendo salama katika imani yangu. Yes, nitie nguvu, nimalize mwendo salama katika huduma yangu. Yes, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Watesi wangu wananitia. Yes, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Hivyo ndo tumesema jioni hii ya leo. Yesu, tutie nguvu, tumalize mwendo salama. Tumekuomba jioni hii ya leo, wewe ambaye umefanya tufikanie jioni hii ya leo, ama tuione jioni hii ya leo, tunakwambia ni asanti, tunakushukuru na hata tunakuinua. Tunakwambia tutie nguvu jioni hii ya leo, ambao tumepotewa na mioyo, ambao tumekufa mioyo jioni hii ya leo, ambao tunasikia tuwezi tukaendelea na maisha ambao umetupa ndani ya dunia hii. Tutie nguvu, tumalize mwendo salama. Wale ambao tunahisi ama wanahisi jioni hii ya leo wamepotewa na nguvu, asikii kama wataendelea na huduma ya kuitanishwa na wewe, wacha ukaweza kupa mioyo yao nguvu, ukaweza kupa mafikira yao nguvu jioni hii ya leo, wakaweza kuendelea kuitanishwa na wewe, wakaweza kupendezwa na jina lako na utukufu wako. Tumeomba tutie nguvu tunapoanza ibada ya siku hii ya leo, tumalize mwendo salama katika ibada ya siku hii ya leo. Yale ambayo umepanga yakiwa siku hii ya leo Tuesday kufanyike ndani ya dia ineti kushagudhadhaya, njoo utende, njoo unene, njoo uponyanye. Tunakuita jioni hii ya leo kwa sababu hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tunakushukuru, tunakuinua, tukisema hakuna mwingine kama wewe. Tukiomba tu ombi letu kuitanishwa na wewe, tukiomba ombi letu tu kuendanisha pamoja na wewe, tukiomba tu ombi lako tu ukubali jioni hii leo. Tukinyenyekea ukubali kuendanisha pamoja nasi. Tukikuita kubali kushuka unene pamoja nasi. Tukikuita Yesu kwa uponyaji, ukubali tu kufanya nguvu zako ziwe mahali hapa za uponyaji. Tumekuomba jioni hii leo, wale ambao tutawatia nguvu, wale ambao mioyo yao itarudi siku hii leo, wale ambao watakujua, wale ambao watakupenda siku hii ya leo, tunaomba Mwenyezi Mungu, wacha tukubali kunyenyekea katika miguuni mwako, tukijua ni nguvu zako umeka juu yetu, tukijua ni uwezo kwa uponyaji umeka ndani yetu. Yes, Lord. Tukijua ni wema wako na fadhili zako za kufanya
tupendeshe ama tupendeze mbele ya macho ya watu. Ni tujue tu ni nguvu zako na wema wako. Tunakuomba kuendanisha pamoja nawe. Tunaomba tu neema yako na utukufu wako. Ukubali tu ziwe pamoja nasi. Ikubali tu tuendanishe pamoja na wewe. Tunaomba neema yako. Tunaomba favor yako. Tunaomba kukubalika na wewe. Maana kuna mwingine kama wewe Yesu Kristo. Tunaomba tu utukufu wako na heshima zako ziwe pamoja nasi. Tukiomba tu kuendanisha na wewe jioni hii leo. Chochote ambacho tutakifanya ama chochote ambacho tutanena jioni hii leo, tunaomba Yesu Kristo, Yes, Lord. kubali kuendanisha pamoja nasi. Kubali kuweka maneno katika midomo yetu. Kubali kuweka maneno katika kinywa chetu. Kubali kuweka nyimbo mpya ndani ya midomo yetu. Kubali kubadilisha mawazo yetu. Tupe mambo mengine mapya. Tusiwaifika mahali tujirudie kile ambacho tuliposema. Acha Mungu kaweza kutupa neema kubwa yako. Ukaweza kutupa neema kubwa ya kukujua zaidi na kukupenda zaidi vile tunavyokupenda. Tunaomba neema yako na utukufu wako pamoja nasi. Wema wako utembee pamoja nasi. Kukubalika na wewe tunaomba. Kukubalika na watu pia tunakuomba. Tunakuomba jioni ya leo, tembea nayo pamoja nasi. Nena pamoja nasi. Wacha wale ambao watapona jioni hii ya leo. Sifa na utukufu zikurudie. Sifa na heshima zikurudie. Kama kuna mtu atakujua siku hii ya leo, kama kuna mtu atahitaji kupeleka moyo wake kwako wewe uitawale, pokea sifa na utukufu. Usikubali Yesu tupokee sifa zako. Usikubali Yesu tusimame mahali ambapo tufai kusimama. Tusisimame katika nafasi yako. Tumekuomba jioni hii leo, maisha yetu yote ishi kupelekana pamoja nasi. Uzidi kutuongoza. Tusije tukasimama kwenye nafasi yako. Tusije tukasimama ama tukaketi kwenye kiti chako. Tunaomba neema yako iwe baki kuwa kubwa tu. Tunaomba nguvu zako ziwe baki kuwa zako tu. Maana kuna mwingine kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba jioni ya leo, kibali tu na upendo wako na favor yako ikubali kupelekana pamoja nasi. Maana kuna mwingine kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo tutapokuwa tukimalizia ibada siku ya leo, tutakwambia uinuliwe na utukuke. Tutakwambia ni asante, maana kuna mwingine kama wewe. Pokea sifa na utukufu, maana kuna mwingine kama wewe. Roho ambazo umezitayarisha jioni ya leo, tuwe pamoja nazo. Nimeomba Mwenyezi Mungu zikumbuke. Wewe ni ambazo unayewajua mahitaji ya roho zao. Tunaomba Yesu Kristo uzikumbuke tunapoabudu pamoja na wao. Tunapokuita, wacha ukiweza kushuka kwenye boma zao. Wacha ukiweza kushuka kwenye mahitaji yao. Maana kuna mwingine kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo pokea sifa na heshima. Pokea sifa hata utukufu. Maana kuna mwingine kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo aliye mwana na mkombozi wetu tumeomba na hata kuamini. Amen. Amen and amen. Umetukuka hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu, nakuinua, nakuabudu. Umetukuka, nakuheshimu.
twakuinua, twakuabudu. We worship you, Jesus. Romans chapter 10 from verse 1, and this is what the Bible says, that brethren, my heart's desire and prayer to God for Israel is that they may be saved. For I bear them witness that they have a zeal for God, but it is not according to knowledge. For they being ignorant of the righteousness of God, they have sought to establish their own righteousness, and have not sought to establish the righteousness of God. For Christ is the end of the law, for everyone who has faith may be justified. Bwana asifiwe sana. That ihoya rĩakwa kũrĩ Israeli nĩ atĩ makahonoka. Nĩ tondũ niĩ ndĩ mũira wao atĩ nĩ marĩ kĩo maũndũ-inĩ ma Ngai, no kĩo kĩao gĩkaga ũmenyo. Na nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ matiganĩirie ũthingu wa Ngai na makeyenjera ũthingu wao o enyewe na magatigana na ũthingu wa Ngai. Tondũ Kristo nĩwe mũthia wa watho kũhĩtũkĩra ũthingu. Bwana asifiwe sana. Tũgĩthiĩ kũmbararia Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, ndĩrenda tũririkane nĩ kũrĩ ũthingu wa mũndũ na nĩ kũrĩ ũthingu wa Ngai. Nĩ kũrĩ ũthingu ũrĩa umanaga na mũndũ na nĩ kũrĩ ũthingu ũrĩa umanaga na Ngai. Mũndũ no emathĩre ũthingu wake ĩmwe mwenyewe na ariganĩrwo nĩ ũthingu wa Ngai, tondũ ũthingu wa mũndũ ndũkoragwo na ũmenyo ta ũthingu wa Ngai. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aingĩria ũthingu wake, ũmenyo wa Ngai nĩ kwehera weheraga hakuhĩ nake, na mũndũ agatigwo wiki akĩrũmĩra ũthingu wake. Far be it to us, tũtikũrũmĩra ũthingu witũ wenyewe. Maandĩko moigaga ũthingu wa mũndũ ũhana ta nguo ndambũkangu mbere ya Ngai. It is like ragged clothes. No nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo, no hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Ngai nĩ atũhete ũmenyo wa kũmenya atĩ tũtirabatara ũthingu wa mũciarĩre, tũtirabatara kwambararia Ngai na ũmũndũ, tũtirabatara kwambararia Ngai ta ũndũ wa kawaida, no tũgũbatara kwambararia Ngai ta ũrĩa we mwenyewe endaga kwambarario. Jesu akiuga ihinda nĩ rĩkinyu atĩ ũrĩa arĩa mambararia Ngai nama mekũmwambararia nama na roho, tondũ acio nĩo Ngai aramatha. Arĩa matarambararia Ngai kũringana na ũmwĩrĩ wao, marambararia Ngai kũringana na manaroho, ũthingu wa Ngai. Tũkwambararia Ngai mũthenya wa ũmũthĩ na ũthingu wake, tũtikũmatha ũthingu witũ wenyewe. Maandĩko makuga thĩinĩ wa Jeremia 2:15 atĩ andũ akwa mekĩte mehia merĩ, nĩ mandirikĩte niĩ gĩthima kĩa muoyo na magecimbĩra ithima ciao o enyewe iria citangĩhota kũiga maĩ. Ũcio nĩ ũthingu wa mũndũ ũrĩa ũtangĩhota gũkorwo wĩ wa bata mbere ya Ngai. No mũthenya wa ũmũthĩ tũgũcimba ũthingu wa Ngai, tũkũmatha Ngai na ngoro citũ, tũkwambararia Ngai na kĩrĩa gĩothe twĩ nakĩo thĩinĩ witũ, tondũ ũcio nĩwe tũhete muoyo na ũcio nĩwe Kristo, nĩwe mũthia wa watho kũhĩtũkĩra ũthingu. Tũtikwambararia Ngai na maũndũ mangĩ, tũkũmwambararia na ũtugi wake. Christ is the end of the law through righteousness. Kũhĩtũkĩra ũthingu wa Ngai, ũthingu wa mũndũ nĩ weherire. Bwana asifiwe sana. Tũtikwambararia Ngai na mũndũ, tũgĩe na ũmenyo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Tũgĩthiĩ kwambararia Ngai tũmwambararie o ta ũrĩa we mwenyewe angĩrĩrĩria kwambarario. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai amũrathime mũno inyuĩ mũratwĩrorera thĩinĩ wa mĩtambo itũ. Tũrenda kũmwĩra nĩ tabarĩra ya ndĩ-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai, na mũthenya wa ũmũthĩ tũrenda kwambararia Ngai twĩna ũmenyo wa atĩ ũthingu wake nĩguo tũkinyĩtie hau tũrĩ. Tũtikũrũmĩra ũthingu witũ wenyewe hana nguo ndambũkangu mbere ya Ngai, no tũgũthiĩ mbere ya Ngai tũkĩmenyaga atĩ nĩ ũthingu wa Ngai ũratũma twagĩrĩre mbere yake. Tiga nĩ ũthingu ũcio wa Ngai tũtingĩrĩ haha, ona tũtingĩrĩ na ũmenyo, tũtingĩonetie ũhurũko ũyũ wa magegania. No ũthingu ũyũ wa Ngai ũyũ ũkorwo ũgĩtũtua kĩũmbe kĩerũ, tondũ mũndũ ndangĩhota gwĩcenjia, gũtirĩ mũndũ ũngĩahotire kwĩhonokia, no ũthingu ũcio wa Ngai nĩguo tũrabatara mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai amũrathime, tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia Ngai. God bless you so much.
Ehigo kamaiga Otugi oyo Kayo wa magegania Otugi oyo Kaini wa magegania Otugi oyo Kaini wa magegania Otugi oyo Kaini wa magegania Otugi wa magegania Ewa ono kirie Ere aniedare motu mumu Ego kamaido Otugi wa magegania Ewa ono kirie Ere aniedare motu mumu Ego kamaido Otugi oyo Kaine wa magegania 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 Mwanani echereire Irathimo nyingi ndehokaga kiugo gĩake muoyo wakwa wothe Mwathani nĩanjĩrĩire irathimo nyingĩ ndehokaga kiugo gĩake muoyo wakwa wothe Mwathani nĩanjĩrĩire irathimo nyingĩ ndehokaga kiugo gĩake muoyo wakwa wothe Otugi oyo Kaine wa magegania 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 Mwathani nĩanjĩrĩire irathimo nyingĩ ndehokaga kiugo gĩake muoyo wakwa wothe Mwathani nĩanjĩrĩire irathimo nyingĩ ndehokaga kiugo gĩake muoyo wakwa wothe Otugi oyo Kaine wa magegania Otugi oyo Kaine wa magegania We worship you Otugi wa magegania Otugi wa nyonirie Wetigĩra Ngai Okenina guoya ngoro Rĩrĩa ndetĩkirie Nĩ ũtugi wanyonirie Wetigĩra Ngai Okenina guoya ngoro Rĩrĩa ndetĩkirie Ũtugi ũyũ Kaine wa magegania Otugi oyo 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 Kaine wa magegania
Baba, itaguoko Baba, rugendo-inĩ rũrũ, tondũ itanya rĩakwa nĩ gũgũkenia Baba. Itanya
niuke niapa Ngai wakwa itaguoko baba rũgendo-inĩ rũrũ tondũ itanya rĩakwa nĩgũgũkenia baba ndĩna maũthũ maingĩ ndĩ wiki nĩngĩhota ndĩnyarĩrĩire ciaku ndĩ haha ũnongorie ndĩna maũthũ maingĩ ndĩ wiki nĩngĩhota ndĩnyarĩrĩire ciaku ndĩ haha ũnongorie ndĩna maũthũ maũthũ maingĩ ndĩ wiki nĩngĩhota ndĩnyarĩrĩire ciaku ndĩ haha ũnongorie itaguoko baba rũgendo-inĩ rũrũ tondũ itanya rĩakwa nĩgũgũkenia baba Ngai wakwa itaguoko baba Ngai wakwa rũgendo-inĩ rũrũ tondũ itanya rĩakwa nĩgũgũkenia Wainua baba mũthĩ tũnyite guoko baba itaguoko baba rũgendo-inĩ rũrũ tondũ itanya rĩakwa nĩgũgũkenia baba Worship Jesus. Tũnyite guoko hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Ngai. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩguo Ngai. Ena maũndũ maingĩ. Ndĩ wiki niĩ ndiĩhota. Ndĩnyarĩrĩire ciaku ndĩ haha ũndongorie ndĩna maũndũ maingĩ ndĩ wiki niĩ ndiĩhota ndĩnyarĩrĩire ciaku ndĩ haha ũndongorie itaguoko itaguoko baba rũgendo-inĩ rũrũ tondũ itanya rĩakwa
Baba nĩguo Ngai rũgendo-inĩ rũrũ tũnyite guoko Ngai tondũ itanya rĩakwa hwaĩ-inĩ ũyũ rĩgũkenia Baba wĩranie kũnyite guoko hwaĩ-inĩ ũmũthĩ guoko Baba mwarĩrie tu hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ rũgendo-inĩ rũrũ twarane hamwe na ciana ciaku tondũ itanya rĩakwa nĩguo Ngai rĩgũkenia Baba tumwĩre tu nyita guoko Baba mwĩra kũnyite guoko rũgendo-inĩ rũrũ nĩguo Ngai tondũ itanya rĩakwa rĩgũkenia Baba gũtiganĩrie no Ngai ndagegũtiganĩria guoko Baba tũnyite guoko Ngai rũgendo-inĩ rũrũ tondũ itanya rĩakwa nĩguo Ngai rĩgũkenia Baba ona ithuĩ tũragũtungata guoko Baba mwĩra tũnyite guoko rũgendo-inĩ rũrũ Ngai tondũ itanya rĩakwa nĩguo Ngai rĩgũkenia Baba harĩ ithuĩ bũrũri witũ wa Kenya guoko Baba Ngai wa hinya wa ũmũthĩ rũgendo-inĩ rũrũ tondũ itanya rĩakwa rĩgũkenia Baba Ngai witũ nyita guoko Baba nĩguo Ngai rũgendo-inĩ rũrũ tũnyite guoko tondũ itanya rĩakwa hamwe na ithuĩ rĩgũkenia Baba tũtware harĩ irathimo citũ cirĩ guoko Baba nĩguo Ngai rũgendo-inĩ rũrũ tondũ itanya rĩakwa rĩgũkenia Baba kũrĩ aciari aitũ a kĩroho guoko Baba nĩguo Ngai rũgendo-inĩ rũrũ nĩguo Ngai tondũ itanya rĩakwa rĩgũkenia Baba twagũthaitha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ twarana hamwe na ithuĩ ĩtĩkĩra kwaranĩria hamwe na ithuĩ Ngai ĩtĩkĩra gũtũnyita guoko Ngai nĩguo Ngai ciaku ĩ haha ũndongorie thĩinĩ ciaku ĩ haha ũndongorie Baba rũgendo-inĩ rũrũ tondũ itanya rĩakwa rĩgũkenia nyita guoko Baba rũgendo-inĩ rũrũ tondũ itanya rĩakwa rĩgũkenia
Nikio ndirikanaga makĩriganĩra nĩ wanjĩkire wega wanyonia maya nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nikĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia maya. Itire na ũtheri arĩa maragĩa na tũnua na ngoro-inĩ njigwo nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ wanjĩkire wega wanyonia maya nĩ wega nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nikĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia maya nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke airetu metagwo ikeno makenagia Ngai na rĩrĩa maikarĩte thĩ ragunĩria athuri metagwo itugĩ matirĩ maũndũ anake metagwo njamba mũndũ wa ũhoti airetu metagwo ikeno makenagia Ngai na rĩrĩa maikarĩte thĩ ragunĩria nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nikĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia maya nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nikĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia maya Ngai wakwa nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria we waiyũrirwo nĩ ciaku Ngai ndũgarũrũke nikĩo ndirikanaga
maire ya Ngai na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Ngai wakwa nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Kwambararia Mwathani tore mĩrigo yothe Baba. Jaora mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ na ĩrĩa mĩhũthũ ĩrĩa tũmaga nemwo nĩ gũkũgoca Ngai we. Jaora mĩrigo yothe Ngai wakwa. Jaora mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ ĩrĩa mĩhũthũ ĩrĩa tũmaga nemwo nĩ gũkũgoca. Jaora mĩrigo yothe Ngai wakwa. Jaora mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ ĩrĩa mĩhũthũ ĩrĩa tũmaga nemwo nĩ gũkũgoca. Jaora mĩrigo yothe tora mĩrigo yothe moyo wa Mungu. Jaora tũgũthaitha ũtore mĩrigo yothe ngĩgirie negira kĩra Baba ĩrĩa mĩritũ tore Mwathani ĩrĩa tũmaga nemwo nĩ gũkũgoca. Tore mĩrigo yothe Ngai. Jaora nĩtwĩrirĩirie mĩrigo yothe tore Mwathani. Jaora mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ ĩrĩa mĩhũthũ ĩrĩa tũmaga nemwo nĩ gũkũgoca. Jaora mĩrigo yothe igũrĩtha Mwathani nĩguo Ngai gũtirĩ Ngai ũhana tawe tũre Baba. Jaora mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ ĩrĩa mĩhũthũ ĩrĩa tũmaga nemwo nĩ gũkũgoca. Jaora mĩrigo yothe. Jaora mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ ĩrĩa mĩhũthũ ĩrĩa tũmaga nemwo nĩ gũkũgoca. Jaora mĩrigo yothe Ngai wakwa. Jaora mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ ĩrĩa mĩhũthũ ĩrĩa tũmaga nemwo nĩ gũkũgoca. Jaora
Unatengeneza njia kwa ajili ya familia Bwana. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Jioni ya leo najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu, kwa ajili ya familia. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Anatengeneza njia Bwana. Jioni ya leo Bwana, kwa ajili ya wapendwa, ukawatie nguvu Bwana jioni ya leo. Yesu, mwambie tena, najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Maishani mwangu najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Mungu wangu najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Hakuna mwingine kama wewe Bwana, unatengeneza njia kwa ajili ya maisha Bwana. Hakuna mwingine kama wewe Baba yetu. Najua Bwana anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana Baba unatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
waombao jioni ya leo Yesu. tunakuinua Baba yetu, wale wote waombao jioni ya leo, Mungu anajibu maombi yao. Hakuna mwingine kama wewe, unatosha, unaweza yote. Pokea sifa Baba yetu. Hakuna mwingine kama wewe Baba yetu, tunakuinua jioni ya leo. Kuongozwa na wewe, tunaomba neema yako. Hakuna mwingine kama wewe, umeahidi Baba uniachi hadi mwisho wa uniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote, nami naweka imani yangu kwako Bwana. Uniahidi ewe Bwana uniachi hadi mwisho wa dahari, ulisema uniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote, mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana. Jioni ya leo tunaamini yako, umeahidi ewe Bwana uniachi hadi mwisho wa dahari, ulisema uniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote, mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana. Hautuachi Yesu. Kuachilia Mungu wetu hadi mwisho wa dahari, ulisema uniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote, Baba, mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana. Mungu wangu, umeahidi ewe Bwana uniachi hadi mwisho wa dahari, ulisema uniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote, mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana. Tuweka imani yetu kwako Baba, mwisho wa dahari Baba yetu, usikate kauli, usikate tamaa maishani mwako. Nataka jioni ya leo ibe nasi wakati tunaimba huo wimbo. Uniachi hadi mwisho wa dahari, ulisema uniachi.
wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana. Uliahidi ewe Bwana uniachi hadi mwisho wa dahari, ulisema uniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana. Nitone twakwambararia muno mothe wendo gitutiganiria Mwathani, nitũgũcokeria ngatho. Gutiri Ngai ũngĩ ũhana tawe wa kwĩhokeka Mwathani, nitwagutia nitwakwambararia Baba. Jehova Ngai, wewe ni Mwathani ũgũtũmenyera, wewe ni ũgũtũhitha Mwathani hadi mwisho wa dahari. Tunaomba kuongozwa na wewe Bwana. Pokea sifa na utukufu, maana wewe ni Mungu mwaminifu Bwana. Tunakuinua Baba yetu, unaweza mambo yote Bwana. Jioni ya leo tunajua ya kwamba kuna watu unawatia nguvu. Jioni ya leo ninajua kupitia nyimbo za kuabudu Bwana, kuna moyo unainua jioni ya leo Bwana. Tunasema ni asante, maana wewe ni Mungu mwenye nguvu, Mungu ambaye anafanya mambo makuu ambayo mwanadamu hawezi Bwana. Tunakuinua, tunakutukuza, maana wewe unaweza mambo yote. Thank you Ngai we wa mwanya, nitwagutia niturakwambararia Mwathani, nitunete we mwega Ngai, nitunete ugikamagegania Mwathani. Jehova Ngai, we Ngai ucenjagia no thuthuragia ngoro Mwathani, nitwagutia hwaini wa muthe thiini wa ndini ndiku Ngai, nitwe Jehova ni ugikamagegania Mwathani. Tukuina tu nyimbo nitwe ni ugikamagegania kuhetukira nyimbo Mwathani, ni ugikamagegania kuhetukira guthathaia Baba, uretikira gucenjia muturira wa mundu Mwathani. Uyu wi handu Mwathani wi ruo-ini, uyu wi handu Mwathani uragerera moritu Baba, munyite guoko toria tukurie Baba, tunyite guoko, tutingihota tutari nawe Mwathani. Hwaini wa muthi ni twahoya Ngai wa matu-ini, ana maragerera moritu na mekuru meritu Baba, aya Mwathani mena maithori Ngai wa matu-ini, twahoya hwaini wa muthi mekire hinya. Oye Ngai uroraga ngoro ya mundu, uyu meciria ma mundu Baba, tuguthaitha atiriri Ngai wa matu-ini, kuhetukira guthathaia Mwathani, itikira gucenjia muturira wa mundu, itikira gwikira mundu hinya Baba. We wa mwanya nawe wa kwihokeka Mwathani, nitukuonete na ithuki kamagegania Baba, nituonete Mwathani gitucira kuhetukira guthathaia, nituonete hinya waku Mwathani, nituonete mawira manake Baba, nituiguite maira mathuri na atumia Mwathani. Jehova kihonokania Mwathani, kuhetukira kiugo giaku Mwathani, nituragutia Mwathani hwaini wa umuthi ni undu wa guthathaia Mwathani. Riria mundu anainama ngoro gathikiria guthathaia Jehova Ngai, ngoro ya mundu nigia hinya Mwathani. Riria mundu ainama ngoro Baba, aigua kiugo giaku ngoro yake nigiaga hinya. Nitwagikwambararia hwaini wa umuthi Ngai, nitukuonete we wa mwanya Mwathani, wewe ni Mungu mwaminifu Bwana. Tunakutukuza na tunakuinua Bwana. Umeahidi ewe Bwana uniachi hadi mwisho wa dahari, ulisema uniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Nimeiweka imani yangu kwako Bwana. Amen, amen. Thank you muno. Mahinda mega Ngai atuhete makumwambararia murori wa Theophilus TV. Ndiramenya nawe hari uri ni urambararia Ngai witu, tutitigite kumwambararia, tukubreakio ndagika imwe tu tucoke tucokererie na tuthi na mbere na guthathaia, na Ngai wamwe wikare hau na ndugacenjie TV yaku, tuthi na mbere na kwambararia Ngai witu. God bless you. Thank you. Theophilus TV, murata wa Ngai.
maitho wakwa mũrũmu ndagũthaitha we Ngai wakwa thondekera ngoro ĩno
nemetwo negeretie nemetwo munene waita newe ndehokera kiugo kiroiga gutire muti wambara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana muru imbara nduira mbareno Nanjira imwe ugasihurunja nanjira mugwanja munene waita niwe ndehokera Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Negenaga ono niwe ono nioje agawega okanyenda igoshione niene gwada yomenyage ingenaga unoniwe ono nioje
nisiaibike milele. Nimekukimbilia nisiaibike milele. Milele, milele.
kwako nisiaibike milele. Nimekukimbilia Bwana, nisiaibike milele. Oh, milele, oh, milele, oh, milele, oh, milele, oh. Tumekukimbilia jioni ya leo, usikubali jamii zetu ziaibike Baba. Oh, nimekukimbilia wewe Baba, nisiaibike milele. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Oh, huduma yangu naileta kwako, isiaibike milele. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Oh, milele, oh, milele, oh, milele, oh, milele, oh. Milele, oh, milele, oh, milele, oh, milele, oh. Sikubali tuaibike Baba. Milele Bwana. Oh, milele, oh, milele, oh, milele, oh, milele, oh. Milele, oh, milele, oh, milele, oh, milele, oh. Oh, nimekukimbilia wewe Baba, nisiaibike milele. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Oh, milele, oh, milele, oh, milele, oh, milele, oh. Milele, oh, milele, oh, milele, oh, milele, oh. Tengeneza chema. Sikubali tuaibike Baba yetu. Mungu anaweza mambo yote. Jioni ya leo endelea kumngojea Mungu wako na kuomba na kukaa kwa njia za utakatifu. Najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda. Najua Bwana jioni ya leo, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, atatenda maishani mwako jioni ya leo, hata kama itachukua muda. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda. Najua Bwana atatenda. atatenda Bwana, atatenda Baba yetu, atatenda Baba yetu, hata kama itachukua muda. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda,
Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda. hata kama tachukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama tachukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. najua Bwana atatenda, Baba yetu atatenda jioni ya leo, najua atatenda, najua Baba yetu atatenda, atatenda hata kama ikichukua muda, najua Mungu atatenda. Utatenda Yesu, tunajua Bwana utatenda katika jina la Yesu Kristo. Tunajua utatenda jioni ya leo, utatenda jioni ya leo, Utatenda Baba yetu, utatenda katika maisha yangu, utatenda katika familia yangu, utatenda katika kanisa lako, utatenda katika watu wako jioni ya leo. Tunajua Bwana unaenda kutenda, unaenda kuponya watu wako. Tunakuinua Yesu, tunakutukuza Yesu, tunakupa sifa na utukufu Yesu. Pokea sifa na heshima, pokea sifa na heshima. najua Bwana atatenda, najua Baba atatenda, hata kama tachukua muda, najua Bwana atatenda, najua katika maisha yetu, tunajua unakuja kutuona, unakuja jioni ya leo, mioyo yetu inaenda kuponywa jioni ya leo, unaenda kunena pamoja nasi, unaenda kunena pamoja na mioyo yetu. Tunakwambia ni asante, maana kuna mwingine kama wewe Yesu. Tunakushukuru Baba yetu. Yes Lord, Tunajua unaenda kutenda Yesu. Jesus Unaenda Baba yetu. Tunatenda na kunena pamoja na mioyo yetu. hata kama itachotenda Katika Baba maisha yetu. utatenda, Utenda Yesu. Utatenda katika mioyo yetu. utatenda Baba yetu, Utatenda katika nafsi zetu. utatenda Mungu wetu, Give you the glory, Jesus. Unaenda kuponya mioyo ambayo inaikuita jioni ya kama leo. kuna mengi yamekaa Bwana, Unaenda utatenda. kuponya mioyo yetu. Uko na uwezo wa kutenda zaidi ya fahamu Unaenda zetu. kuponya mioyo yetu. Wewe Mungu mwenye nguvu, mwenye Mungu mwenye kushimiza, Yesu. wewe Mungu mwenye agano na binadamu, unatengeneza sifa na njia, heshima. unafungua milango. Tunakupa sifa na utukufu Yesu. Yes, Jesus. Tunakupa sifa na heshima Yesu. Tunajua unaenda kutenda katika mioyo ambayo imekugoja jioni hii ya leo. Yes, Lord. Tunajua unaenda kunena katika mioyo ambayo imekugoja jioni hii ya leo. Tunajua unaenda kunena pamoja na nafsi ambazo zimekugoja jioni hii ya leo. Jesus. Tunajua unaenda kunena kwa watu wako ambao wamekugoja kunena pamoja nawe. Tunajua unaenda kutenda. Tunajua tunaenda kutenda. Tunajua unaenda kunena. Nena pamoja na mioyo yetu jioni hii ya leo. Haijalishi itachukua muda kiasi gani. Tunaomba nena pamoja nasi. Nena pamoja na mioyo yetu. Jesus. Nena pamoja na nafsi zetu. Utatenda Nena pamoja na mioyo yetu Yesu. kwa muda, Tunajua Yesu unaenda kunena pamoja nasi. Unaenda kuponya mioyo ya jioni hii ya leo. hata kama Unaenda kunena pamoja na familia za watu wako jioni hii ya leo. utatenda, hata kama tachukua muda, najua Baba Tunajua unaenda kutenda Yesu. atatenda, najua Bwana atatenda, Utatenda Yesu. najua Bwana atatenda, Utatenda. hata kama tachukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana
utatenda, najua Bwana atatenda, hata kama tachukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama tachukua muda, najua Bwana atatenda. Maishani mwangu najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Baba atatenda, hata kama itachukua muda, najua Baba atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Atakutendea jioni ya leo, hata kama kuna mambo mengi kungojea, hata kama itachukua muda, atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, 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 najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, kwa hakika wewe ni mtimizaji wa ahadi. Yes Lord, zinajua utatenda. Yes Lord, wewe ni mtenzi wa jambo, unaweza yote wewe Bwana, hakuna jambo lolote linalokushinda. Wewe ni mtimizaji wa ahadi Bwana, najua hata kama itachukua muda Bwana, kwa hakika utatenda ulioahidi. Wewe ni Mungu wa ahadi, wewe ni Mungu wa ajabu, wewe ni Mungu wa ukweli. Wewe Bwana takutegemea wewe, tunajua hata kama itachukua wakati, tunajua ya kwamba kwa hakika utatenda. Tunaacha yote kwako Bwana, utatenda Yesu, tunajiachilia mikononi mwako, kwa kuwa wewe ni Mungu mwaminifu. Haleluya, utatenda Yesu, atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama tachukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda, najua
atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana utatenda kwa hakika Bwana. Maisha yetu unaenda kutenda katika maisha yangu, unaenda kubadilisha maisha yangu, unaenda kubadilisha kazi yangu jioni ya leo, unaenda kubadilisha maisha yangu, unaenda kubadilisha huduma yangu. Haijalishi itachukua muda kiasi gani, unaenda pamoja nasi, unaenda kuingia pamoja na mioyo yetu. Wewe uliye Mungu uliye mbinguni, wewe uliyekuwa na Ibrahimu, uliyetendea Ibrahimu, uliyetendea Danieli, tunajua unaenda kutenda katika maisha yangu, unaenda kutenda katika mioyo ya watu wako jioni hii ya leo. Enda kutenda katika mioyo yetu, kuja unene pamoja mioyo yetu, kuja utende maisha yetu, kuja uponye mioyo yetu, kuja uponye miili yetu. Tunajua utatenda Yesu, tunajua utatenda katika maisha yangu, tunajua unaenda kutenda katika huduma yangu, unaenda kubadilisha huduma yangu, unaenda kunitendea katika ombi langu, unaenda kutenda katika mahitaji ya roho yangu, katika mahitaji ya wazazi wangu, katika mahitaji ya watu wako, katika mahitaji ya kanisa lako, katika mahitaji ya huduma zako, katika mahitaji ya wazazi wetu. Tunawakabidhi mikononi mwako, kuja utende katika maisha yetu, kuja utende katika kanisa lako jioni ya leo, kuja utende katika maisha yetu, kuja uponye miili yetu, kuja utende katika nchi yetu, katika jina la Yesu. Kuna mwingine kama wewe, utatenda Yesu, unaelekea kutenda Yesu, unaenda kutenda Yesu, unaenda kutenda Yesu, unaenda kutenda Yesu, unaenda kuponya watu wako, unaenda kuokoa watu wako, unaenda kunena na watu wako, unaenda kunena na watu wako. Nenda pamoja nasi Yesu, kuja unene pamoja nasi, kuja unene pamoja na miili yetu. Oh Yesu, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda, maishani mwangu najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Utatenda Yesu, kuja utende kwa mioyo yetu Yesu, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama tachukua muda, najua Bwana atatenda, ataniponya, hata kama nimepitia machozi, atatenda makuu jioni ya leo, atanitumia mtu, najua Bwana atakutumia mtu, maisha yako, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atakutendea jioni ya leo. Wewe umefika mwisho,
Bwana atatenda. Utatenda ewe Yesu, utatenda kwa hakika Bwana, kwa sababu wewe ni Mungu wa ahadi. Twajiachilia mikononi mwako jioni ya leo. Tenda maajabu jioni ya leo. Tenda maajabu kwa wasikilizaji wetu siku ya leo. Tenda maajabu kwa kanisa lako. Tenda maajabu kwa mwili wa Kristo. Tenda maajabu kwa wateule. Tenda maajabu kwa wote uliowaita kwa kusudi lako. Najiachilia mikononi mwako Mungu mwaminifu. Utatimiza kwa ahadi uliyosema. Haleluya. Najiachilia kwako Yesu, kwa kuwa wewe sio muongo, wewe ni Mungu wa ukweli. Utatenda kwa hakika Bwana. Tunajiachilia kwako Mungu wa rehema. Tenda kwa yule ambaye anaopitia makubwa, anayepitia machungu siku ya leo. Tendee Bwana katika jina la Yesu. Wale wagonjwa Bwana wamekuwa wagonjwa kwa muda, waponye ewe Bwana. Waponye ewe Mungu wa rehema. Waponye Mungu wa rehema. Wale ambao wamezungukwa na mambo ya ajabu na mambo ya kuwauma Bwana, machungu katika maisha yao, najua ya kwamba wewe ni Mungu wa ahadi na utawatendea, kwa sababu wewe ni Mungu wa ahadi. Atendee Yesu, utatenda kwa hakika. Hata kama itachukua muda, najua Baba atatenda. Hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Najua Bwana atatenda. Najua Baba atatenda. Hata kama itachukua muda, najua Bwana. Jitie nguvu jioni ya leo. Hata muda, najua Bwana atatenda. Atatenda muujiza. Atatenda miujiza. Atakutendea. Hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Atakutendea jioni ya leo. Atakuponya ugonjwa umeishi kungojeka. Hata kama itachukua muda, atakutimizia hilo jambo jioni ya leo. Atajibu maombi na dua zako jioni ya leo. Hata kama itachukua muda, alibariki Hana baada ya kungojea. Hata kama ilichukua muda, Sara alibarikiwa na mtoto. Hata kama ilichukua muda, Mungu anatenda makuu jioni ya leo. Jitie nguvu na wimbo. Hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Hata kama itachukua muda, nitangojea. Hata kama atatenda. Hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Hata kama itachukua muda, nitangojea. Nitakutegemea, nitakutegemea Baba yetu. Nitategemea jina lako Baba yangu. Sitategemea miungu ambayo haiwezi. Nitategemea neno lako Baba yetu. Hata kama kuna pesa nimeishi kungojea, hata kama kuna shamba nimeishi kukuomba, hata kama kuna mambo nimeishi kutarajia, najua hata kama itachukua muda, Baba ninajua utatimiza. Jioni ya leo najua una uwezo wa kunitendea zaidi ya fahamu yangu na zaidi ya fahamu ya binadamu. Hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Hata kama itachukua muda, najua Bwana atakutendea. Hata kama itachukua muda, najua Baba atatenda. Hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Najua Bwana atatenda. Najua Bwana atatenda. Hata kama itachukua muda, najua Baba atatenda. Najua Bwana
atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Eka tegemeo lako kwa Bwana jioni ya leo, atakutendea makuu. Yeye anafanya mambo makuu ya ajabu. Hata kama itachukua muda, Mungu atakuokoa. Mungu atasimama na familia yako. Mungu ataokoa watoto wako. Mungu atakubariki na hiyo kazi. Mungu atakufungulia hiyo milango jioni ya leo. Hata kama itachukua muda, zidi kumtegemea Mungu wako kwa maombi. Zidi kumtegemea Mungu wako kwa imani. Oh, mwambie tena, hata kama itachukua muda, najua Baba atatenda. Hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Najua Baba atatenda, najua Bwana atatenda. Hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda. Hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Najua Bwana atatenda, najua Baba atatenda. Hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda. Hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu. Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu. Oh, wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu. Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu. Hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Hata kama itachukua muda, wewe ni Baba yetu, Bwana atatenda. Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu. Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu. Hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Hata kama itachukua muda, wewe ni Baba yetu, Bwana atatenda. Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu. Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu. Najua Bwana atatenda, najua Baba atatenda. Hata kama itachukua muda, najua Baba atatenda. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda. Hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu. Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu. Oh, wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu. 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 Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda. Hata kama itachukua muda, najua Baba atatenda. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda. Hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Jioni ya leo Mungu wako atakuinua, atakutendea, atakufungulia milango. Yeye ni Baba yako wa maisha yako. Atakuinua, atakufungulia milango hiyo unatamani. Hakuna mwingine kama wewe. Unafanya mambo makubwa Bwana. Hata kama itachukua muda Baba, nitakutegemea Mungu wangu. Hakuna mwingine kama wewe Baba yangu. Najua utatenda Mungu wangu. Utatendea huyo mama, utatendea huyo mzee Baba, utatendea Yesu. Unajua utatenda Baba. Ni kweli Baba, unajua utatenda Yesu.
Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Oh, amina, oh, amina, oh, amina milele. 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 Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu, wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu, wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu, wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu. Amina, oh, amina, oh, amina milele. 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 Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. We give you glory, we give you glory and honor. We give you glory, we give you glory and honor. Twakupa sifa, twakupa sifa na heshima. Twakupa sifa, twakupa sifa na heshima. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe. Hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda, hata Bwana itachukua muda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda, hata Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Baba atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza, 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 hakuna kama wewe. Baba wewe unaweza, unaweza, Bwana unaweza, hakuna kama wewe. Hata kama itachukua muda, najua Baba atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana
atatenda. Hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Najua Bwana atatenda. Najua Bwana atatenda. Hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Atatenda. Najua Bwana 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 atatenda. Hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Najua Bwana atatenda. Najua Bwana atatenda. Hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. We give you glory, we give you glory and the honor. We give you glory, we give you glory and the honor. We give you glory, we give you glory and the honor. We give you glory, we give you glory and the honor. We give you glory, we give you glory and the honor. We give you glory, we give you glory and the honor. We give you glory, we give you glory and the honor. We give you glory, we give you glory and the honor. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda. Hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Najua Bwana atatenda. Najua Bwana atatenda. Hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda. Hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Najua Bwana atatenda. Najua Bwana atatenda. Hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. We give you glory, we give you glory and the honor. We give you glory, we give you glory and the honor. We give you glory, we give you glory and the honor. We give you glory, we give you glory and the honor. We give you glory, we give you glory and the honor. We give you glory, we give you glory and the honor. Twakupa sifa, twakupa sifa na heshima. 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 Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda. Hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Najua Bwana atatenda. Najua Bwana atatenda. Hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Yote mazuri ni yako, Ee Jehova, mpaji wangu. Majina yote mazuri ni yako, Ee Jehova, muumbaji wangu. Yote mazuri ni yako, Ee Jehova, mpaji wangu. Mwambie Majina yote mazuri ni yako, Ee Jehova, muumbaji wangu. Baba mwema, tunasema ni asante jioni ya leo, tunakuinua Mungu wetu, umetukuka. Hakuna Mungu mwingine kama wewe.
Tunasema ni asante Bwana. Kutoka Asante. tuanze Bwana, umekuwa mwaminifu Bwana. Hivyo Yesu. Kutoka tuanze asubuhi Bwana, umekuwa mwema, umekuwa kibirio Bwana. Umetuwezesha Bwana kupitia Roho yako Mtakatifu jioni ya leo Baba yetu. Tunasema ni asante, uinuliwe na uhimidiwe Mungu wetu. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova my Father. Tunajua kuna nguvu, kuna neema umeshukisha katika kuabudu Bwana. Pokea sifa Bwana kwa wale wote Baba umeponya mioyo yao Bwana. Pokea sifa maana Baba hata kama itachukua muda Bwana utawatendea Baba. Wewe ni Baba yetu, wewe ni kibirio letu jioni ya leo Bwana. Nitwakwira ni thengio Ngai witũ, thengio ni miturire no acenjia, thengio ni mawiko maya weka Baba, thengio ni ngoro cigucenjeria muturire, thengio ni wega waku Mwathani, thiini wa ndini ndiku Mwathani Ngai, thengio ni araika aku Mwathani, thengio ni gutuma shaitani ndakonekanye thiini wa kukwambararia Baba, nitwagutia nitwakwambararia Baba, nitwiniwika magegania Mwathani, ucuthiriirie ngoro Mwathani, ukona Mwathani Jehova Ngai wa matu-ini, tugikwambararia Mwathani Ngai, tuhoya kwambararia ku Mwathani Ngai, kurecenjia muturire wa mundu hwaine wa umuthi. Pokea sifa na utukufu Bwana. Ninajua kuna watu wametarajia mambo mengi katika maisha yao. Kule mundu hote kuma Januari Ngai ngina mwaka muthiru, maundu magaikara Mwathani matari macenjia. Kuri angi mahoire maundu makiriganirwo Ngai, kuri angi mokire kirima-ini giaku Mwathani, angi makiruta Jehova sacrifices ciao Mwathani, no ni undu wa gweterera makinoga gugweterera Baba. Ngai wa matu-ini ni ukaga na ukahingia, nduhiuhaga na nduceragirwo Mwathani, hata kama itachukua muda. Tunajua ya kwamba Baba utawatendea, utawafungulia milango Bwana. Tunajua wewe ni Mungu mwaminifu, you are Alpha and Omega jioni ya leo. Tunajua wewe ni Jehova Jire, Jehova ambaye ana provide for them my God, because you are able and you are provider my God. Nitwagutia Mwathani, thengio ni timu ino yothe Ngai, rukamana mituria yothe Mwathani Jehova Ngai, aria othe mekuhura inanda Mwathani mekega no mambararie, aria mekuhuthagira Mwathani tunuo two mambararie no mahithe Baba, aria mekuhuthagira moko na maguru Mwathani Ngai mekega no mekire hinya Mwathani, tutingiriganirwo Jehova Ngai, ona ni our producers Jehova Ngai, ona aria othe Mwathani matuma ndu uyu kinyanire Baba, nitwagutia ni kigongona gia Theophilus Ngai, thengio ni Archbishop John Ngai, thengio ni our Bishop Lecho Mwathani Ngai, mwambararie no meke wega Mwathani Ngai, ni undu wa gutuma TV ino kinyire ngoro nyingi, ni undu wa gutuma ngoro nyingi igateithika kuhetukira kiugo, kuhetukira nyimbo cia gukwambararia, kuhetukira nyimbo cia gukugoca Baba. Nitwakwira ni thengio Jehova Ngai. Pokea sifa na utukufu Baba yetu, chenye tunakataa shetani asiipata nafasi katika huduma Baba yetu wa mbinguni, shetani asiipata nafasi katika watu wa Mungu. Tunaomba Baba Jehova, acha tukakuwa role model Jehova, hata katika media zingine Bwana, hata katika kanisa zingine Bwana. Wacha watu wengi wakakutamani Baba kupitia hii madhabahu Bwana. Tunajua kuna madhabahu mingi katika hii Kenya ambazo Baba hazineni neno lako Bwana. Baba, hii madhabahu ifanya kitu tofauti. Wewe ni Mungu ambaye Baba umeita watumishi wako Bwana. Pokea sifa na utukufu Bwana. Ni wewe na hinya wako Ngai, wastahili heshima na utukufu, maana wewe ni mwaminifu. Tunakuinua na tunakuabudu. In the name of Father, Son and the Holy Spirit we pray and believe. Amen. Majina yote mazuri ni yako, Jehova mwimbaji wangu. Majina yote mazuri ni yako, Jehova mwimbaji wangu. Jehova mwimbaji wangu. Thank you. Thank you. Thank you, Apostle. Wow. Twashokia ngatho Ngai wa muoyo kurathima muno. Amen. Na tumucokeria ngatho muno inyuĩ amwe tuma hamwe na inyuĩ thĩinĩ wa Facebook, thĩinĩ wa YouTube na thĩinĩ wa television yaku. Twagucokeria ngatho muno nĩ ũndũ wa ũnyitĩrĩri waku, nĩ ũndũ wa kusupport yaku, nĩ ũndũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ, na tũkwĩrorera peke yake ũthathai hamwe na ithuĩ. Ngai wa muoyo arokũrathima na arogitĩra family yaku hamwe nawe. Nĩrĩakinya hinda mathani makorwo magithira, no tugaga atiriri kwa Ngai maundu ni maingi, so masatu ndio machache lakini mambo ndio mengi kwa Mungu. So tutapata na siku ya kesho asubuhi
thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru. Tũgacemania rũciũ Ngai enda rũcinĩ tũthathaie twĩ hamwe, ta twĩte Ngai twĩ hamwe tũmũthaithe tu, na nĩ njũĩ nĩ agũtũigua. So God bless you so much. Mungu wa mbinguni akubariki. Tuma hamwe na thĩinĩ wa drum set, tuma hamwe na thĩinĩ wa mzee wa nyumba anaitwa Baba Blessing. Thank you so much kwa sababu ya time yako na kuwa pamoja nasi. Thĩinĩ wa keyboard mothe tuma na Peter kana Mala, tuma hamwe nake, Ngai wa moyo kũrathima. Na thĩinĩ wa solo guitar tuma na George kana Evangelist George wa Canada. So karibu sana na asanti kwa sababu ya support yako pia na kuirutira. Thĩinĩ wa backup na kuhujia ni ũndũ wa ithagumia rĩa kiugo tuma na Pastor David, Ngai wa moyo kũrathima na kwambarari muno. Thank you so much. Thĩinĩ wa bass, mũndũ aragia na bass kila kĩndũ. So tuma na mũndũ wa bass guitar etagwo Devi. Thank you so much. Kana Manoti, twacokia ngatho muno. Twacokia ngatho muno ni ũndũ wa ũnyitĩrĩri waku na gwĩtĩkĩra ni ũndũ wa support yao. Thank you so much. God bless you. Ani hako ni Ruben Kuria, twacokia ngatho muno, Ngai wa moyo kũrathima. Kina rũciũ Ngai enda tũrĩkie na rwĩmbo rũu, majina yote mazuri ni yako. God bless you so much. Yale umetenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki. Umefanya lile, umefanya lile, umenipa jina Bwana ninakushukuru. Yale umetenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba ninakushukuru. Baba ninakushukuru. Baba ninakushukuru. Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Theophilus TV, Murata wa Ngai.